Үс оҕолоох эдэр ийэ Алена Сергеева оҕолоругар кыра эрдэхтэриттэн сахалыы тыыны иҥэрэн элбэхтик дьарыктанар. Төрүт тылынан сөпкө, чуолкайдык саҥарарга, санааны сатаан этэргэ, хоһоон ааҕарга үөрэтэр, оттон киэһэ остуоруйа ааҕар, хайаан да сахалыы биһик ырыатынан утутар. Музыка учуутала идэлээх эдэр ийэ баҕаран туран быйыл саха тылын салаатын магистратуратыгар үөрэнэ киирдэ. Оҕо иитиитэ диэн дьиэ кэргэнтэн саҕаланыахтаах бу уһуйааҥҥа, оскуолаҕа сэлээннээн кэбиспэккэ, онон хас биирдии төрөппүт оҕотун кытта дьарыгырара, бу сахалыы ийэ тылынан кэпсэтэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Дьарык түмүгэ көстөр, кырачаан Сайаана ийэтин үөрэҕинэн сахалыы иҥнигэһэ сыысхала суох саҥарар. Быйыл республикаҕа ыытыллыбыт «Мин сахабын» диэн күрэххэ бастаан дьонун үөртэ. Үтүө күнүнэн мин аатым Сайаана Сергеева. Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэбин. Бүгүн эһиэхэ дьиэ кэргэним туһунан кэпсиэм. Биһиги Сунтаарга олорор Сергеевтар дьиэ кэргэн буолабыт. Ийэм Алена Алексеевна гимназияҕа музыка учууталынан үлэлиир. Билигин кыра бырааппын көрөн олорор. Аҕам Радомир Николаевич Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оператора. Бииргэ төрөөбүт үспүт. Мин ыал улахан оҕотобун. Балтым Күннэй түөрт саастаах. Солнышко детсад иитиллээччитэ. Быраатым Эрсан биир саастаах. Ийэлээх аҕабыт сахалыы иитиилээх буоланнар, биһигини эмиэ сахалыы иитэллэр. Уонна сахалыы аатынан сүрэхтээбиттэрэ. Багдарыын Сүлбэ кинигэтигэр суруллубутугар Сайаана диэн аат Садии диэн былыргы ааттан төрүттээх, үтүөнү кыраны илдьэ сылдьааччы диэн суолталаах. Мин күннэйбин. Мин аатым күн диэн тылтан тахсыбыт. Былыргы аат. Күн курдук ыраас, кыра диэн суортараах. Эрсан диэн кэлин үөдүйбүт сахалыы уол аата буолар. Эр санаалаах диэн суолталаах. Дьиэбит иһигэр бары сахалыы тылынан кэпсэтэбит. Төрөөбүт төрүт тылын биллэр киһи омук тылын кэбэҕэстик үөрэтэр. Ийэбит Кыым хаһыаты уонна Чуораанчык сурунаалын сурутар, аҕабынан хаһыат ааҕаллар. Оттон биһиги оҕолор Чуораанчык сурунаалы көрөбүт. Ийэбит биһиэхэ сахалыы остуоруйалары кэпсиир, хоһооннору ырыалара үөрэтэр. Миигин уонна балтыбын ааҕарга, суруйарга эбии дьарыктыыр. Иллэҥ кэммитигэр дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Айылҕа кэрэ көстүүлэрин хаартыскаҕа хатыыбыт. Бу мин ийэбэр көмөлөһөн алаадьы астыыбын. Хас биирдии киһи сиэри-туому, үгэһи тутуһуохтаах. Сирин-уотун, дьиэтин алаадьылаан аһатыахтаах. Күндү сахам дьоно, сахалыы ыраастык саҥарарга дьулуһун, саха буоларгытынан киэн туттун, киһи буолан килбэйин, саха буолан сандаарын, көрсүөххэ диэри.